Seo scéalta na seachtaine seo Tuairisc, seachtain ina sheol Sinn Féin a Moshéad Maratach roimh Moshéad na mísa se thugann. Téir Sinn Féin go ggur siad níos mú ná 60 milliún euro breise ar fáil don Ghaeilge agus an Ghaeltacht, agus go ggur siad muoinú breise ar fáil go leithéidí TG ceathair údarás na Ghaeltachta agus fers na Ghaeilge. Bhacht 9 milliún euro déag le cabhar in éideachas lán Ghaeilge ón níonar go dtí an tríú le bhéil, agus téir Sinn Féin go gurfaí airgid ar leathtaobh chun scéimleabhars na Ghaeilge a chuirt ar ais chomá. Bhí an teir enorma fólaí cansú chuirsaí Ghaeilge a chuir an seachtain seo chomá, agus é ráit ag bhfuil sé fós mar sprucha an rialtas bhíon na náltaí anna go éideachas tríomh na Ghaeilge a rúbals. Dúirt an teir gur dóil é go mbeidh an spruc sin luaite sa bolasí nua don éideachas lán Ghaeilge lasmuid an Ghaeltacht atá olbhú faoi láthair. Fógurch búteir gradam leabhar na bliana ag airtas na Ghaeilge an seachtain seo, agus gradam í thuúlaáin de leabhar Ghaeilge na bliana tu go lé ag máin na chrochar agus Dingle Publishing don saothar Crín agus Téir. Na Tuairisc a scríb Áine Níglín agus a bhaise Paddy Donnelly a raibh gradam Rex Carlow don leabhar fear do Dhaoine Óga, agus áháthair aistreachán le máin Níomhíleán a raibh gradam do Bháildrithe. Curfar tús an Ghaeilge leis an bhéile nua dairn san air a bunaíoch an ómas don sór-chraoltóir Ronan McGéiwi a bhása an nura. Bais gan cheola clúisteáil ar an éir seachtaine, ach díobh sé nach maith ná na bheith ar chonal, tá cur síos ag British Ranach ar chud go na himachtaí Ghaeilge eile a darbun ar fud na tíre. Tá na scéalta sin agus neart eile ar Tuairisc.